Gott, mein Gott, erlicht d'Stier vun deenen, déi dech wierklech gär hunn, a stéi hinne bäi mat der Arméi vun den Engelen, déi sécher zum Triumph féieren. Setz hir Schrëtt sécher op dengem riichte Pad, an aus denger uréiweger Generositéit maach hinnen d'Diere vun dengem Segen op, well op dengem Pad ginn si ewech, wat s du hinne ginn hues, andeem si de Glawe schützen. Hiert Vertrauen an däi Gedenke setzen, hir Häerzer aus Léift zu dir hierginn an a Veréierung vun denger Schéinheet an op der Sich no dengem Gefalen net zeréckhalen, wat si besëtzen. O mäin Här, bestëmm hinnen e räichen Undeel. An eng sécher Belounung, déi hinnen zoukënnt. Wierklech, du bass deen, deen erhält an helleft, de Generéisen, de Mëtschgi wegen, deen, deen ëmmer schénkt, Abdul Bahas. Well op dengem Pad ginn si ewech, wat s du hinne ginn hues, andeem si de Glawe schützen, hiert Vertrauen an däi Gedenke setzen, hir Häerzer aus Léift zu dir hierginn an a Veréierung vun denger Schéinheet an op der Sich no dengem Gefalen Net zeréckhalen, wat si besëtzen. O mäin Här, bestëmm hinnen e räichen Undeel an eng sécher Belounung, déi hinnen zoukënnt. Wierklech, du bass deen, deen erhält an helleft de Generéisen. De Mëtsch gi ween, deen, deen ëmmer schéngt, Abdu'l-Bahá.